Sha we're gate fáilte Park Parnell agus sin an dá chaftín in Brian Fenton ó Ráth Éanna Ciarán Murphy ó Caisleán Cnucha agus idir fáil ré le dul in méich lena chéile Cahamad Súlar dús é in Caisleán Cnucha as an garí mór mu ódá gúlbáir Marvin Conley agus tá na blianta taigh na cosantóiris na cúni Tom Quinn agus Tom Shields bhí an lán chúlaí Rob O'Shea fanel fheiceál Caisleán Cnucha agus sean chéad feachtas críomh ag Andrew Hughes tá Rob Shaw ar ascin chéadúr ó bhí anar Gar trog gortashe routine. Hilar Parkins out and Rashkia Kieran Kilkenny tá Kevin Stevenson agus tá neart talan acu Celine Lehosach le Luke Swan, Conor Chalk agus Iar Imrovers come on Niall Kilroy agus Rá Aru Celine Lantusach le Owen Walsh agus Senator Parker it's yet to shach on the Dermot Rowe. What le Ráth Éanna Anna Shivin Cool Boiler Rob Henley o Muyo and Dara Blian Egel Shivurin. Cnaobh drama Fíorlóid Acu Gusins le Sean McMahon agus Brian Howard Tusnú Dimmer Ben McHugh Pell agus Ammonia fui Ish le Black Lea agus tá Aru Selina Lachú le Colm Hair ag Tusnú. Brian Fenton agus Brian Talty a bhaise Dante Chéile Lar Parka agus tá Buaicphointí fáte ag Darren Lunny sa chríomh gotí seo. Is siad Al McLaughlin agus Keane Ivers a bhaise in Cheanta Selina le Hosach. Tágan Conor Baldwin is seach sa chúne agus a sé Sean Brennan príomh níos go in na fórne hí na ní tá fáte agus dá chluife gotí seo. McLaughlin. Yn o'r tasna Giawr o Loive Ochor Dovin shot ag Ráth Éanna agus Talty Nan yn cianch na Ogdi Fenton agus Fenton yn mwyn Shelva agus ta an nirach sin o Brian Fenton imi Haran Tros a fi dra nach o'r môr an amsi ag si hinach am dar na pwynta agus a cryf im Black Lee Bliana. Yeah, rao, so Branner and Lewis agus an Cook ta sé glurag an pass ar nash Cé go bhfuil duine stracha so Irene leis a chur an trasan an sin. An kickamach Toki ag Connolly ach sár obair hís an sin ag Ben McHugh Reid agus an istá seans ag McLaughlin tá brúa chuir agus Béidir Lunny agus tá ceantin seolta ar an trasnan ó Lunny a sin tíocht ó kickamach a chud Caisleán Cnucha críochnaí ag Darren Lunny. Yeah, bhí McLaughlin ag smaoinmh cool tá mé cheap agus dún siad an barna go luú an sin Jairolóid cinna dhéanamh a héobh an pass a chur amach. Bhí sé drid misteach an sin, bhí sé smaoinmh Béidir a cool, Jair leis an pass a chur chun Keane an sin an dar scór ag Ráth Éanna brúma. Rís go leor tasna fannach le Bearnaí ach go leor cosantóirí siar ag Caisleán Cnucha. McAweeney is sé chofáda le McMahon agus well Craobh Peile as McMahon agus déitach duine cín sa bheith driblóid an Sean Réitear géir labhairt le Tom Quinn. Yeah, but she shows simul just on Balach Will and Raytalk on Branware showed Branna Shagoran Love Raysoon to Ord on Shin Tom Quinn. Visham McMahon a Corana with Lewis to Shocks a Glushuk and Shin Cortage Harrod Punter. Well, Tubushte go Caisleán Cnucha an Ilach Cúna Megile Katze agus Batagus Bohor Forte ag Tom Quinn. Yeah, Neil Dowd Gora Love Ord and Cho Branner and Balach Will McMahon a class on Shin. Oh yeah, Toshet Dordic sé a rúil an Béidir steach na aig an sin just a Branware a ríis. Is struck bile sin ó Tom Quinn agus ní dólam gúil mór an Gearan I brinta sin corta sin. A chiad faideach. Níl dúir tuairtfuí an scór man bhfuil an deis cínte. Céta dá an ard scór alla Lunny bhí seo an deis. Bhíidir faideach agus tá sé sin críochnaí ag patanta ag Darren Lunny le na dar na scór. Yeah, but sin ará so rain on shin. Dan she'd agus dog she'd beag on in spots TV Jagus. Coshe is Jackwig Don Lunny Glenn McNamara on shin. Tá sé roiad amach an tuairtfuí scór an seo. Sin féidir le McDermott Rowe rud a cinn sa cruthú. Cean sin builte a glóte ag McDermott Rowe scór all in the bhí tastal go géir. Yeah, sin ará so McDermott Rowe mar a dúrmar tá an gui tífir agus kick amach a ríis. Fiall technical ní ra Howard. Rís an cluiche go má agus deisian seo ag McMahon ach tá sé picasús ag McNamara agus seolta ar an trasnán ag Glenn McNamara cai ifid I ceithir ar a ghriam agus gobba sárfuointe. Yeah, but Branner and Iberca will come Keane the rain and shin. Vi Ben McHugh brint a grive shin. Sean McMahon TV's ag Loyal. Do you more note Gary? Sha, Carta agus fit na chochna mid Carta an kick amach. Agus an ish pasal sa Tosa I dro Kilkenny di seo hin deista Caisleán Cnucha Kieran Kilkenny an choisiach go máhaid agus lenny chitó dan canchin seolta ar an trasnán ag Kieran Kilkenny a wadní sir. Yeah, Keane to Vishen Lurg on cool Jair leis dul tíf here to Brian Howard and Tom Shin. Vi on pass go kick past Brian Shin. Vi sé glurg on cool nor vi Brian Howard share honig din egin an Éanna McHugh to me a chiappa.
Charlotte Cúnuma den nuas 3 pointe fáte Caisleán Cnucha ceanháin ag Ráth Éanna an cantrip tuchas ús ag Grenham deisgórála aige an seo siar gotí Baldwin agus faoi dhéanana íireacht ó Ivers blochánta ris a blochánta le coistíí cíd sin ceiste tá Ráth Éanna a curach íireacht curmú Rob Shaw gás Buaicphointí ón líní le chúl. Frosting gotí Swan Luke Swan is on the spricke agus Luke Swan Haran Trastan níl ach pointe is in the fornia. Yeah, sin ar out luú in sin cúig seach nóid an sin ceir a scór aimse Caisleán Cnucha a rís Rob Shaw teachtas seach san immert Irene leis. Rud ginsa Craobh ag an cean sin anscuilse ó Fenton rud anmh se that shock. Agus an cean sin ó Kilkenny agus tá sé sin go hála nó Kilkenny Tomwood gobar rub. Yeah, go Ashry Shellivan sin ach dair le Caisleán Cnucha an Canis Canoonach aimsú over Craobh a Brian Fenton chun léir de bhróg international Ráth Éanna ach a rís over Craobh Caisleán Cnucha. Ní cean éasca í seo leis i gitóg gur an bhuiithe sin na húis builte go hála ag a leithe go faointe fáte ag McDermott Rowe a ceann ceann aige inniuh. Kicksir Toki Skippy ag Hennelly at Ashkidzi Howard Chuiseach go máhaid dul ar Yesha dul ar Chlé agus Howard le score glóte bhí cócht sa éar sin ó Brian Howard. Bhí agus frustrachas agus farag agus gach éon rodile tein le sin anna scór ó Brian Howard an sin clistó Rob Hennelly who sé tras in the park go Howard chun an scór má aimse. Fágal cuasaín seo Buaicphointí le go Caisleán Cnucha náid a ní Ráth Éanna a náid a hocht. Gotí Baldwin Ráchic agus tá an líróid mún Shellive ag Grenham agus an cean sin Haran Trasnan ó Grenham ionach ar fad Ráchic ada agus scór fáte ag Sean Grenham a chéad cean inniuh. Yeah, well, sin rud a míor bhar faoi ag Glaham a bhfuil tú an brog a chur leis an lír agus tá tú an troch a méidir a banta sin is Jack a dro Grenham deire leis goach an lír a chumad. Os mún Shellive ar Ashkidzi Kilkenny Ger éú himple ar a géile choirigh tá bhaintáiste le Caisleán Cnucha tá seans cúlach go bhain seo agus Kieran Murphy ag chur an líróid ar an trasnal bhí seans a chúl ag Murphy a go faoin sa tócaí aige. Yeah, bhí an bríon an buntáiste a bhronna ag Kieran Kilkenny an sin deire le pásáil tíomh siad a Murphy leis seans cúl an seo am sin an ag chamad ísisiil Beidir a chur Rob Hennelly láh le sin chun é chur ar an trasnal tá mé ceapar géan anna hábha. An tógánach Sawyer chun cín inis seans eile ag Galvin agus faoi dhéire tá cean sin in íos seolta ar an trasnán ag McDermott Rowe sin pointe glóte. Yeah, raus tháinig sé sin ó Beidir an kickséir nach rá brunta an réitear anna glúisteach anna luas a glúisteach don na fear runad an sin chun an seans a Craobh Danny Leonard an tam. Shachwell chun cín gotí Howard ceanna seach a dro réal tá seans an seo ar fuair se sumsa dríach an tá Beidir le Caisleán Cnucha ach tá líróid seolta ar an trasnán ag Grenham a bhí faoi bhrú ach taide le Grenham a dár na scóra amsú. Well, costal le bus bín tú a fannacht ar fanamíl nóméidí agus an sin tagann siad trící na sa céile ó héobh scóranna don na fórna an seo gurtú ar cross tíomh siad just breannan ar a churann sé leis tháinig an cúlbar amach leis an bhróg. Rob Shaw agus rúthar amháid díonta ag Tom Shields isteach an isis agus tá seans ag Galvin agus tá an darna pointe ó dáing sé seach mar runnadí chur an trasnán ag Ben Galvin agus tá Caisleán Cnucha péidichan cín. Is iad na rúthar sin bhfuil a chorasta Raheny is a dar lehan seán Tom Shields a thu os ceann an líróid an sin nó a bhór an spás os a cór is go maithe go Beidir nesin an fa. Má leanan an action in mar seo do Caisleán Cnucha le chuiseach cús amálta Cadó Canis agus seo thugann Luke Swan ní ha seo thugann Owen Walsh. Isteach gotí Luke Swan agus mid bulamarfach na wicket pointe ionach amsia ag Luke Swan. Now, ord score an sin ó Luke Swan ach ord score an foran is tóca bhuadar an líróid tíobh hir da lína féin gacht in a bra abí compordach there an líróid le trucha tá cúlaigh tastal. Nis nuaí a bheith do Ráth Éanna an módíadach ó Brian Fenton agus tá an líróid grúteach go bhain seona Lunny tras na parca agus tá seansing Howard agus tá sé sábailte hin sin agus tá kicksíar amach bhí
Shatsig Brian Howard. Oh, mar chríoch could be exciting and sin Morven Connolly. So having the kick of Max Adar Lavi Shafri Brew. Branner show Howard Costin say sock. Lee Shaler and Talav around so Connolly can shina Kamada Mako and lean down and shin. Agus Shine gets off Hadad Shady Egerator. Bhí Kieran Kilkenny in the Canada sa Darna Lánach Brian Farrell atá Brodúil as tuspont as a orin na Gimmerts le Cardeg fa na chuige cúig númad an seo I Bark Parnell agus ord wola tilta acu coman.